Tere! Mina olen Ingeldriin. Mina olen Helerin. Meie oleme vabatahtlikud olnud juba üle 6 aasta ja pidanud oluliseks ellusuhtumist, mille märksõnadeks on hoolimine, entusiasm ja kogukonnavaim. Ja just sellepärast teemegi me täna seda saadet, et uurida, mis seisus on Eesti kodanikuühiskond ja miks vabatahtlik töö on oluline. Loomulikult ei tee me seda saadet üksi. Peale meie on siin üle Eesti veel 25 vabatahtlikku. Me oleme Paides arvamusfestivalil, sest just see on sündmus, kus ei ole esinejad ja kuulajad. Kõigil on võrdne võimalus arvata ja ideid algatada ja see on tähtis kodanikuühiskonna põhimõte. Ja novembri lõpus toimuval ühisnädalal saame teada, kui suur jõud meil tegelikult on. Elagu kodanikuühiskond! Hurra! Täna saates Alari Rammo vabaühendustest, ausalt ja ilustamata. Sageli ei pruugi suurte loosungite taga tohutust probleemist või sellest, kuidas me seda lahendame tegelikult sisu olla. Kuidas juulakülaseltse endale raha teenib? See eeldab, eks ole 3 tähtsat asja. Üks on visahing, paks nahk ja valikuline kuulmine. Kas vabatahtlikuks olemine võib muuta elu? Meie maailmapilt on ikka avarem kui see, mida me näeme enda ümber hetkel. Paneme oma meeled proovile. Kõige esimese asjana sa võiksid proovida silmsidemega juhtkoeraga käia. Kui head teadmised on vabaühendustest Urmas Vainol ja Margit Härmal. Spordipool, see on minu oma. Sideminister, kodanikuühiskonnast. See peab südamest tulema, et sa oledki vabatahtlik, sa teed midagi vabatahtlikult. Ei ole alati vaja küsida, et palju see maksab või palju mulle selle eest makstakse. Meil on täna saates Alari Rammo Eesti Vabaühenduste Liidust. Ta on selles organisatsioonis töötanud juba üle 10 aasta. Alari, me käisime eile arvamusfestivalil kaameratega ringi ja enne kui me teiega vestlema hakkame, siis vaatame, mida juhuslikud inimesed meile Eesti kodanikuühiskonnast rääkisid. Kui ma ütlen sõna kodanikuühiskond, siis mis teile sellega seostub? Ettevõtlikus. Kaasamine. Aktiivsed kodanikud. Mõtlevad inimesed. Mina ise, see isiklik mina. Natuke ta on ka igav sõna, et niisugune kolmas sektor ja midagi sellist, mida täpselt ei defineerida, ei oska. Surve, mis alati ei ole mõistlik. Vaba demokraatlik maa. Iga üks on oluline, iga ühes sõltub. Kas Eestis on tugev kodanikuühiskond? Nii ja naa. No, mitte väga. Eestis on selgelt tugevam kodanikuühiskond, kui ta oli 10 aastat tagasi. Suhteliselt tugev ikka. Jaa. Uuringute andmetel, jah. Ei usu. Kui kodanikuühiskond oleks loom, siis milline? Koer, sest see on väga aktiivne. Pesukaru moodi selline mäger. Nagu siil võibolla veits. See oleks siil, sest iga okas loeb. Lõvi. Koer. Elevant. Ma arvan, see on see kaela kirjak. Või jumal seda teab. Ei tahaks nagu ma usun, ta on ikkagi midagi sellist mikroskoopilisemat, mis igale poole ulatub. See müütiline loom, see hüdra, et kui sa lõikad ühe pea maha, siis tuleb teine asemele. Linnu pea ja lõvi tagumikuga. Rebane pikkade kõrvadega ja karu häälega. See oleks Turovskit vaja. Kooslusega, loomade kooslusega tuleb võrrelda. Milline kooslus? Ma ei ole kindel, et väga terve kooslus. Pingestatud kooslus. Kui soovid, pakkuksin. No tõesti. No miks mitte oravad? Mis teid kuuldust üllatas? Võib-olla kõige rohkem üllatas see, et keegi ei peksnud segast. Kõik teadsid, millest jutt käib. Väga hea. Ja välja arvatud võib-olla üks mees, kes ütles, et see on igav ja ütles sinna lõputermini kolmas sektor ja ta ei tea, mida see täpselt tähendab ja mida teised need nimed tähendavad. Aga teised mainisid kõik täiesti adekvaatseid märksõnu. Aga mis on kõige sagedasemad valearusaamad kodanikuühiskonnast? Võib-olla üks selline arusaamadest on mingis mõttes fundamentaalne, et jah, need on keegi teised, mingisugused aktivistid, need, kes meil seal asumiseltsi juhivad või külaseltsi või mõne millest ka korteriühistud või kellega ma nagu väga mingit sidet ei tunne, kuigi nad võivad olla mu naabrid või töökaaslased, aga nad tunduvad kuidagi aktiivsed ja veidred, aga mina ei ole ise selline. Aga nagu üks proua ütles seal Vox Popis, ma ei tea, mida ta täpselt mõtles, et mina ise olengi, et tegelikult iga üks peaks olema nii aktiivne kui ka tundma sidet nende teiste inimestega. Võib-olla siit ongi hea sõnastada, et millal siis ikkagi on üks ühiskond, kodanikuühiskond? Või noh, põhiline on see isegi, võib-olla kui sa ka oled ka passiivne, siis sa tunne, et sa ei ole üksi, et
et mina olen teiste jaoks ja teised on minu jaoks, et ka siis, kui ma parasjagu ei näe neid või ei räägi nendega, et siis ma ei tunne, et riik on mingi muu asi ja naabrid on vaenlased ja ma arvan, et see, kui sa oled õnnelik, see on kodanik ühiskond. Aga kui tugev meie kodanik ühiskond ikkagi on? Et väga hõisat ei ole numbrite järgi millegi üle. Samas need kodanik osaluse vorm on teissugused, nad muutuvad. Sa ei lähe alati MTÜ liikmeks, vaid sa liitud mingi grupiga Facebookis. Sa oled kursis, sa tead, milles see küsimus on. Inimesed mobiliseeruvad lühemaks ajaks mingites väiksemates sellistes killustunud gruppides, et selles mõttes on jälle hästi. Samas kogu maailmas ja ka Euroopa riikides valitsuse poolne surve läheb jälle hullemaks. Ja ega me ei ole Eestis ka sellest kuidagi välistatud, kuigi tundub, et Eestis on kõik vabadused olemas, keegi represseeri meid mitte millegagi. Veel ei ole see kodaniku ruum kuidagi kokku poole läinud. Praegu veel olukord on hea. Eks see sõltub meist endist, et kui me kodanikena oleme passiivsed, siis on valitsejatel, halbadel valitsejatel lihtsam mingid vähem demokraatlikumaid asju peale suruda. Aga te tegelete igapäevaselt ka kodanikuühenduste nõustamisega. Millega kodanikuühendused kõige rohkem teie poole pöörduvad? Mis on need teemad? Vabaühendused on kõige rohkem hädas asjaga, mille nimi on ühinguõigus. Et kui sul on see MTÜ või sihtasutus või seltsing või midagi sellest olemas, et kuidas see riigiga suhtlemine käima peaks, sest riik tahab õudselt palju asju teada ja mida me teeme ja meil ette kirjutada, kuidas me seda tegema peame. See viitabki sellisele Eestis tegelikult palju räägitud probleemile, et meil on kõik asjad ülereguleeritud ja riik teab paremini, mida me tegema peame ja hästi palju on pätte ja lolle ja riik üritab meid endid kaitsta meie endi eest. Aga tegelikult riik võiks kodanike natuke rohkem usaldada ja kodanikud võiksid üksteist ka natuke rohkem usaldada, mitte nii palju kakelda ja konkureerida, et ei peaks riik sellised seadusi tegema. Mis sa arvad, kas igast kodanikühendusest on kasu? Ei. Hulk vabaühendusi Eestis, ma arvan, saab nii riigiraha kui annetajate raha kui vabatahtliku tööd, kes ei ole oma mõju pärisesti läbi mõelnud, mida, miks ja kuidas nad teevad ja kuidas sellest kõige rohkem tolku oleks. Sageli ei pruugi suurte loosungite taga tohutust probleemist või sellest, kuidas me seda lahendame tegelikult sisu olla. Et valetatakse mitte ainult teistele, vaid ka endale, aga see on võib-olla inimloomuses kuidagi. Aga Alari, kui Kuldkala täidaks kolm sinu soovi, siis mida sa Eesti kodaniku ühiskonna heaks sooviksid? Eks ma seda soovingi, mis see kodaniku ühiskond on, et inimesed oleksid aktiivsemad, tahaksid saada targemaks. Aitäh, Alari, selle intervjuest. Kui mina saaksin kuldkalakeselt soovida, siis erinevalt Alari Rammost sooviksin ma hoopis kodustatud kuldkala. Aga elukahjuks sellised võimalused ei paku. Praegu tuleb ka ise raha teenida ja sellest hakkab Ingeldrin kohe oma külalisega rääkima. Kohe kuuleme! Nüüd räägime mittetulundusühingu Juula küla heaks juhatuse esinaise ja külavanema Eneli Kaasikuga omatulu teenimisest, ehk kuidas MTÜ teenib raha. Ma saan aru, et teil oli siis külas suur rahapuudus, et tegite kohe oma raha. Jah, rahapuudus on ju igal pool ja raha on natuke liiga suure väärtusega minu arust Eesti ühiskonnas. Aga ega meie temast ka üle ja ümber ei saa, see mikä veel ja veel, nagu ikka. Süües kasvab isu. Aga on see teil nüüd tegelikult nali või on see päris raha? Mis see kurss siis on? Kus ta nali on? See on ju päris raha. Vaadake, Juula Jullar. Nagu dollar põhimõttega, eks ole, see peab kõva raha olema. See on tänu raha. Selle peal on Juulaküla hea vaim, kes hoiab silma peal kõigil meie ettevõtmistel ja kursil ja kõiges on tänu raha. Sest kui külavanem ütleb iga asja ja aitäh, mida ma nagu nii ütlen. Aga kui hea on anda vahel ka Jullar selle eest ja teinekord saab selle eest nagu midagi ka vastu, nagu see maailm käib. Aga kui nüüd tõsisemalt rääkida, siis kui suureks väljakutseks ühele külaseltsile tulu teenimine on? See on suur kogus vabatahtliku tööd, ma ütleks selle peale.
See on omajagu pühendumust, omajagu jonnakust, noh, nagu ikka külaseltsi tegemine üldse. See eeldab, eks ole kolme tähtsad asja. Üks on visa hing, paks nahk ja valikuline kuulmine. See on mul kõik omandatud. Aga rääkige lähemalt, missugused teenused teil seal külaseltsis siis on? Kõigepealt tahtsime endale väikest külamaja, et oleks kuhu minna. Ja niimoodi ta oligi, et see maja meil on praegu siis meie käes, meie hallata ja meie korras hoida. Me rendime teda suvel välja. Ööbimisteks. Meil on seal piirkonnas selline väga atraktiivne turismipiirkond, kus on Vudila mängumaa, Elistvere loomapark, jääajakeskus. Lastega pered sageli jäävad sinna mitmeteks päevadeks ja nad saavad meie külamajas ööbida. Kui palju seda tulu teil nüüd niimoodi aastas umbes tekib just nende kogukonna teenuste pakkumise arvelt? See tegelikult meil iga aastaga tasapisi suureneb, sest praegu meil on niimoodi, et tõesti see külamaja on nagu läinud praegu päris kenasti käiku meile niimoodi ööbimiskohana pakkumiseks. Murutraktori me oleme saanud nüüd käiku, me isegi enam ei taha reklaamida, sest me tunneme, et see mahta kasvab ja täpselt niisugune nagu me jõuame ära teha. Igatahes ta on piisav selleks, et me saaks oma seltsiga hakkama. Aga mida te selle rahaga teete, kuhu te selle siis nagu edasi suunate? Ongi tulevaste projektide tarbeks? Ja üks on tulevaste projektide tarbeks. Samamoodi on ütleme, see maja oleks vaja korras hoida, sinna vaja vahepeal juurde soetada midagi, mis kulub, seda on vaja asendada, remontida. Aga missuguse arengu te üldse selle 10 aastaga, veidi enam kui 10 aastaga juba läbi teinud olete? See on tegelikult väga suur areng. See tundub endale ka imelik, et see ei ole nagu reaalne. Me tegime oma arengukava ja sinna nägime igasugused asju, nagu külamaja ehitused ja teenuse pakkumised ja kõik nägime ette. Ise veel vaikselt naersime, et unistada ikka võib ju. Unistada ometi saab ja see on tore, kui inimesel on unistused. Ise olime ka rahul selle kõigega. Aga nüüd, kui see kõik on reaalsuseks saanud, siis saad aru, et tegelikult need unistustel ongi kalduvus täituda. Eriti, kui sa selle nimel nagu natuke tööd teed ja see oma südame asjaks võtad. Ja nii ta on läinudki. Aga kuidas te üldse seda tulevikku siis näete? Kas kõik on tehtud juba? Ei, meil on veel kõvasti unistusi veel. aga samal ajal tekib muidugi see küsimus, jah, kujutaks ette, et siit võiks edasi liikuda ka näiteks töökohtade loomise poole. Et eks maapiirkonnas kindlasti on inimesi, kes oleksid valmis neid töökohti tegema ja seda tööd tegema, kui ta saaks ka natuke sissetulekud selle juures. Et see on see mõtlemiskoht, kuhu me nagu ei ole, mida me pole suutnud välja mõtelda, et kuidas luua töökoht ja maksta maksud seal juures. Selle sissetulekuga, mida me nüüd saame. Aga ma tänan teid selle intervju eest ja soovin teile jaksu teie tegemiseks. Aitäh! Me oleme siin aktiivsete kodanike peol arvamisfestivalil ja siin kihisab vabatahtlikest. Et ma näen, seal infopunktis on tüdrukud, et lähme küsima nende käest, et miks te seda avatahtliku tööd teete? Räägi. Enda hea enesetunde pärast, et vabatahtlik olemine annab võimaluse saada üritusest osa teisel moel kui külastajana, et suhelda rohkem inimestega, saada sellest üritusest osa, suhelda korraldajatega, saada sellest kavast, sellest meeleolust selline sügavam ülevaade. Mis on need valed arusaamad, mida inimesed mõelda võimad, kui nad vabatahtlikust tööst räägivad, mõtlevad, seda ette kujutavad? Võib-olla üks vale arusaam on see, et sellega ei kaasne nagu eriti vastutust või natuke nagu olen ja natuke ei ole. Minu mõelest vabatahtlik olemine tähendab ikkagi täisaega vastutust, et oled hommikust õhtu, nii et ei ole nii, et 5-6 oled ja 7-8 kaod kuskil ära. Ikkagi täie hingega seda kaasada ja siis saab tiim sinu peale loota ja saad sina seda täiselamuse. Mis te arvate, kas eestlased üleüldse armastavad teha vabatahtliku tööd? Ma arvan, et noorte puhul see on üha sellisem kasvav trend, et ma ei tea päris, kas minu ema seda teeks. Nüüd me oleme siin Arvamusfestivalil saanud enda kaamerat, et õpilasvahetusorganisatsiooni UFO vabatahtlikud. Miks te seda teete? Eks see ole see seltskond ja need inimesed, kes mind seal hoiavad. Et kõigepealt on see seltskond, mis toob sinna vabatahtlike ringi ja sealt edasi, et seal niimoodi nii kaua püsida, et siis tuleb see kõik muu sinna juurde, et ise enda areng ja tegelikult hetkel nüüd, kui ma olen juba selline nõukogu tasandil, siis ikkagi rohkem see missioonitunne. Et mill moel on teie elu muutnud see vabatahtliku töö rabamine ja rõõmu tundmine sellest? No kindlasti on ta muutunud võib-olla natuke kliseelikult, aga on ta silmaringi tunduvalt laiemaks. Meie maailmapilt on ikka avarem kui see, mida me näeme enda ümber hetkel ja puhas nauding. Mis te ütlete inimestele, kes meid vaatavad?
tulge ise ka vabatahtlikuks, see on uskumatult vahva ja rikastav kogemus. Ja päriselt ka te ei kahetse seda. Aga nende vabatahtlike üleskutsele võime ka meie kahe käega alla kirjutada. Vabatahtlikkus on elustiil, mida korra kogedes ei saa enam käed rüppes ootama jääda, et keegi teine sinu eest elu paremaks muudaks. Aga kuidas on vabatahtlike töö MTÜ-s organiseeritud, uuris Signe. Minuga koos on siin õpilasvajadusorganisatsiooni ÜFU tegevijuht Kadri Eensalu, et rääkida tema ka sellest, missugune tööandja on MTÜ ning mis roll on vabatahtlikel. Tere, Kadri! Tere! Miks peaksin mina tahtma töötada MTÜ-s? Ma arvan, et sellepärast, et MTÜ-s on väga hea ja eriline töötada. Meil on palju vabatahtlikke, kes toovad oma energia ja panevad päeva särama. Kui hea tööandja on üks MTÜ? Seda küsimust võib-olla niiviisi otse esitada ja vastata ongi keeruline, sellepärast, et see, kas tööandja on hea või mitte nii hea, ei sõltu sellest omandivormist. Ma arvan, et MTÜ-des on võib-olla lihtsam olla hea selle nurga alt, et saab pakkuda võimalust midagi tõsiselt ära teha ja midagi nähtavat korda saata. Nagu näiteks see, millega meie tegeleme. Et meil on suuresti vabatahtlikkusel põhinev organisatsioon ja me väga palju hoolitseme selle eest, et meie vabatahtlikud saaksid ennast arendada. Ja kuna meie vabatahtlikud on kõik hästi-hästi noored, ehk siis, et vahetusaastalt naasnud õpilased, nad on vanuses kuskil 17, heal juhul 18, siis nende aastate jooksul, mis nad meil vabatahtlikud on, nad saavad arendada endas nii palju erinevaid külgi ja saavad nii palju erinevaid oskusi, mida tavaliselt selles vanuses noortel ei ole, kui nad hakkavad tööturul sisenema. Kuidas erineb üks töö MTÜ-s võrreldes mõne teise organisatsiooniga? Ma arvan, et üks kriteerium on võib-olla see, et MTÜ on tihti lugu selline väike organisatsioon, kui me räägime palgatöötajatest. Et ka meil on see sama olukord, et meil tegelikult palgatöötajad on 8, vabatahtlike on umbes 130, et siis tuleb väga palju tähelepanu pöörata just sellele, et vabatahtlike hoida ja neid motiveerida. Miks te ei ole äriühing, vaid olete MTÜ? Sellepärast, et need väärtused, mille nimel me tegutseme, käivad rohkem kokku MTÜ-ga. Ehk et meie suur soov on ikkagi maailma paremaks muuta, tuua rohkem mõistmist ühiskonda ja siis teise poole pealt aidata ühiskonda edasi sellega, et me pakume tööturule selliseid tublisid ja oskustega noori. Ja millised on teie kõige suuremad väljakutsed meeskonna koha pealt? Ma arvan, et kõik need plussid, mis ma üles lugesin nende vabatahtlikega töötamisega seoses, et nendega kindlasti kaasneb ka teatavaid riske. Näiteks see, et meie vabatahtlikud on hästi-hästi noored, et see on ühelt poolt hästi positiivne, et nad toovad väga palju energiat ja uusi ideid organisatsiooni, aga teise külje pealt jällegi aegajalt jääb võib-olla puudu püsivusest või siis sellisest ajajuhtimise või planeerimise oskusest, et sellepärast me peame olema ka ise alati valmis nii-öelda päästma, kui asi hakkab kuidagi hapuks minema. Kadri, te tegeled õpilasvahetusega. Kui palju tuleb teile ette huvitavaid seiku? Eks nüüd ikka juhtub ja tuleb ette. Et üks, mis mul praegu meenub, võib-olla on selline lugu, kuidas meil tuleb iga aasta, tuleb vahetusaastale siia Eestisse ka välismaa noori. Ja siis oli üks Belgia poiss, kes läks oma vahetusaastalt ära väga positiivsete emotsioonidega ja ta käis päris tihedasti siis oma Eesti perel ka külas ja ühel sügisesel pärastlõunal ta helistas oma Eesti emale ja küsis ema käest, et kuule, et kas teil kartul on juba üles võetud? Ja see Eesti ema ütleb, et ei ole veel, et ärge te mingil juhul seda võtke, et ma tulen nüüd reedel oma sõbraga ja siis me tahaksime koos selle kõik üles võtta, et ma tahan talle ka näidata, kuidas Eestis kartulit võetakse. Ja kas nüüd on kartulit üles võetud? Ma usun küll, jah, see juhtus ammu. Suur aitäh teile intervjuu eest ja palju edu teile MTÜ Ühtlus. Suur aitäh. Oleme täna siin Arvamusfestivalil kinni püüdnud kaks toredat inimest, Margiti ja Urmase, et viia nende vahel läbi väike lõbusviktoriin. Mitu registreeritud mittetulundusühingut on Eestis? Me mõtleme siis nende registreeritud mittetulundusühingute all siis nagu kõiki korteriühistud, vabaühendused, erakonnad, kõik need kokku.
ja meil on vastusevariandid ka. Nii väga hea. Ise arvasingi, et ma tegelikult tean, aga noh, kui on variandid, siis... Kas alla 25 000 või üle 25 000? Üle 25 000. Jah, ei, mul on seda ainult öelda, et Margitil oli tegelikult õigus ja neid on kokku 30 768. Millises valdkonnas on Eestis kõige rohkem aktiivselt tegutsevaid mittetulundusühinguid? Vastus ja variandid. Nii. Spordiklubid, laulukoorid või kutseliidud? Spordiklubid. Laulukoorid. Spordiklubid. Jaa! Sportlikud, tähendab, spordipool, see on minu oma. Seis on väga tasavägine 1-1. Mitu küsimust on kokku? Viis. Viis, väga hea. Mitu inimest on vaja selleks, et asutada mittetulundusühing? Kaks sest. Margit saab punkti kaks. Margit sai punkti just. Järgmine küsimus. Milline nendest ei ole mittetulundusühing? Usaldusühing, erakond või kultuuriselts? Erakond minu arust ei ole MTÜ, sest erakond käib erakonna seadus alla ja see ei ole MTÜ. Ma arvan, et usaldusühing. Usaldusühing ka ei ole UÜ. Ja Margitil on jälle õigus. Erakond on MTÜ või? Ja nüüd on viimane küsimus. Palju seis praegu on? Praegalt on seis 3-1. Aha, no selge. Väga hea. Olen rõõmus selle viimase küsimuse üle. Kas võib saada kaks punkti äkki selle eest? Või. Lepime kokku, et võib saada kaks punkti. Nii. Selge. Soomes on 70 000 aktiivselt tegutsevat kodanikuühendust. Küsimus on, kui mitu inimest Soomes kuulub kodanikuühendustesse? 5 miljonit inimest? 15 miljonit inimest või 20 miljonit inimest? Kuna see on kahe punkti küsimus ja Margit lubab mul vastata, siis soomlasi on 5 miljonit. Järelikult ei saa olla 15 miljonit või 20 miljonit. 5 miljonit on äige vastus. Ja Margit arvab? Aga nad ei saa kuuluda mitmesse. Kolme, iga. Ja jälle on Margitil õigus. Nii et nagu Urmas tahtis, see oli kahe punkti küsimus, siis seis on 5-1. 5-1, väga hea tulemus. 5-1, tubli Margit. Palju õnne Margitile veel kord. Kuid nüüd ka küsimus sinule. Kas sa tead, millel tähistatakse vabatahtliku päeva? Ma arvan, et see on millalgi talvel. 5. detsembril. Sellel ajal tähistatakse ka parimaid vabatahtlikke. Kuid sinul vist seda tiitlit ei ole. Kusjuures on küll. Aga sinul? Ei ole. Aga 2 aastat tagasi pälvis selle tunnustuse Kristel Soogenpits, kellega käis rääkimas Petris. Otsi teed. Paneme sinu proovile. Näiteks kõige esimese asjana sa võiksid proovida silm sidemega juhtkoeraga käia. Nüüd ta jäi seisma. Oi, äärakivi on siin tunda. Proovime järgmisena näiteks boksikindaid, et pead saama kas kommi või mõned kaitsevahendid purgist kätte. No, boksikindad simuleerivad erinevaid tervisehäireid. Selgroo väga ülemiste lülide kahjustus. Nii, nüüd ta sai avatud. Nüüd on murk avatud. Väga hea. Kõik need stimulatsioonid ja kogu teie ühendus, et mis selle siis eesmärk on, et miks te seda teete? Me teeme seda ikkagi selle pärast, et me tunneme, et see on see asi, mida me praegusel hetkel teha tahame. Me tunneme, et meil on jagada kogemust ja me tunneme, et Eesti noored eriti on valmis nagu vastu võtma seda infot, mis on eri vajadustega noorte kohta. Aga meie peamine asi on see, et me ei lähe neile loengut lugema. Et see ei ole ainult see, et me lähme nagu rääkima eri vajadustega noortest, nii öelda tavanoortele, vaid me räägime, me anname võimaluse erivajadustega noortel ise ka midagi teha. Te olete 5 aastat tegutsenud, kuidas see eelarvamused on muutunud? Arvestamist on igal juhul rohkem. Kuidas teie enda elu on selline organisatsioonis tegev olemine mõjutanud? Kui ei oleks nagu seda panema meelet proovile ja teisi organisatsioone, kus mina isiklikult aktiivne oleksin, siis elu oleks nagu päris nukker. Ja me näeme seda inimeste kasvu, mis on olnud, et kui meil on inimesed olnud, kes on välja kukkunud koolist ja kes on nagu eluga natuke pahuksisse võibolla sattunud, siis praegu on need inimesed taas kooliteed alustanud ja elavad nagu, käivad tööl ja on nagu väga-väga tublid. Kus võiksid siis erivajadustega inimesed rakendust leida Eestis? Ükskõik, mis puue või erivajadus selle inimesel on, et kui ta ise tahab, siis ta saab nagu kõike teha, aga selleks peab tal olema ka kvaliteetne rehabilitatsioon, kvaliteetne väljaõppe
ja kvaliteetne haridus. 2012 tunnustati teie MTÜ-d kui enim ühiskondlike arenguid mõjutanud projekt. Millest see suurim mõju? Me ju käime ka lasteaedades, koolides, igal pool nagu, et me alustame rohujuure tasandest sealt, kus ühiskonda on võimalik nagu muuta. Need lapsed, need noored, kes seal on, et nemad ongi need, kes on meie tulevik ja kes loodetavasti tööd või kas siis on kunagi alluvuses või pakuvad tööd nägemis või kuulmis või liikumis või mis iganes puudega inimestele. Aga Kristel, aitäh siia tulemast ja minu meeli proovile panemast. Kristel oli tõepoolest üks hea näide vabatahtlikkusest. Aga vabatahtliku töö tegemise viise on ju tegelikult mitmeid. Näiteks priitahtlikud pritsimehed. Abivajajatele tugiisikuks olemine. Või kas või pardiralli korraldamine. Või nagu ka siin. Aga missuguste vabatahtliku töövormidega on kokku puutunud meie siseminister? Lähme uurime! Tere! Meil on siin siseminister Hanno Pevkur. Härra minister, mis on teie viimane ettevõtmine, kus te ise vabatahtlikuna kaasa olite? Mul on need iga päev, iga tund. Ma olen vabatahtlikuna vedamas Eesti sporti, täpsemalt Eesti olümpiakomitees ja samamoodi Eesti võrkpalliliidus võrkpalliliidu presidendina. Nii et selline igapäevane, see on selline formaalne pool, aga kõik muu loomulikult ka. Et ega siis vabatahtlikus ei tähenda ainult nii-öelda formaliseeritud või formaalset vabatahtlust, vaid tegelikult seda, mida sa igapäev teed, mida sa tunned, kuidas sa kogukonnast käitud, räägid naabriga, on ka selline natukene kogukonna töö. Aga kas eestlased on üldiselt sama aktiivsed nagu teie? Ma arvan, et eestlased on üha rohkem aktiivsem. See vabatahtlus tõuseb tegelikult, kui me vaatame ka kogukondades toimetamist. Mina vaatan eelkõige praegu vabatahtlike päästjaid, merepäästjaid, siis meil tuleb kogu aeg vabatahtlike päästjaid juurde, mis näitab seda, et inimesed on või inimesed soovivad oma kogukonna turvalisuses seista ka muudes asjades. Vaatame tantsijaid, vaatame lauljaid, selline mõnus ühiskondlik tegevus käib igal pool. Milline tundub teile Eestis vabatahtlikkuse tulevik? Väga positiivne, väga positiivne. Ma usun, et tegelikult sellist hinge ja tahtmist on. Võtame ajas tagasi natukene laulerevolutsioon. Laulerevolutsioon oli kõik vabatahtlusel püsti ja tegelikult see, et sellisest kodaniku liikumisest või inimeste enda liikumisest Balti kett. Ja sealt edasi kõik meie traditsioonilised asjad, et minu hinnangul kodanike ja inimeste koos tegemine on uus normaalsus. Aga mina kui tänapäeva noor Eesti kodanik, miks peaksin mina vabatahtlikuks hakkama? Küsimus oli selles, et kas sa vabatahtlikuks hakata. See peab südamest tulema, et sa oledki vabatahtlikus ja teed midagi vabatahtlikult. Ei ole alati vaja küsida, et palju see maksab või palju mulle selle eest makstakse või mis ma selle eest saan. Saad positiivse emotsiooni eelkõige, saad võimaluse olla koos kellegiga, saad võimaluse teha kellegiga midagi koos ja tegelikult see on kordades rohkem väärt kui see, et kas selle eest makstakse ka 5 eurot tunnis või mitte. Aitäh teile! Aga tead, mida on öelnud väike prints? Ja siin on mu saladus. Väga lihtne saladus. Ainult südamega võib õigesti näha. Kõige tähtsam on silmale nähtamatu. Rohkem südamega nägemist meile kõigile, et saaksime panustada ühiskonda, milles elame. Aitäh vaatamast ja tere tulemast hoolivate inimeste ühiskonda!